Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 mácor 4 tarík, 2018, añí Nur Fattor. Uán hoilé ekkána aifót dua. Tóile aziya Mraumrur mazé ki óiye yían só, héçe bóle Fattor Killa hoódde zaga yíanor mazé Cáic Sompara hoódde ekkán asé. Ítara bicí funda-funda goré de eriya. Tóile yíanor mazé de asé, añára to añára bosór thiañ fuñzete tuzete no dekí, hoggúa thór thór mur, sudama tudama duaggúa táke, fuñzete muzete añára ín no dekí, tará fuñze en hoór. Tará fuñze. Abar yar baade zaiyóre, decóitta yián to goto januari ne februarir mazé, hoddin age Fattor Killar mamala ziyán óiye, yiánor mazé kissú manúic zon fora fuñza tuñza homi gil goi en hoór. Mamala óiye de étalla, decót nuksan óiye de étalla en hoór. Abar yar baade zaiyóre, Coktor mazé, Cokpuror mazé, Mogor fora meçi bútottu uçé. Bicí furan furan fora ókkol far. Mogor fora hontú uçé de, meçi bútottu uçé de. Toi meçi bútottu uçé de furan furan hando ókkol, harhána ókkol, killa ókkol far en hoór, iín ki fadde yar bicí derir age, geille bosór tokriban Rohingyare bicí marer dottót mazé 2017t. Tóile Mondur doine héikka eggúa gañtot mazé Monimok hogune círi di di lamer, abbar tuler, híinoré fotó marer, en hoil. Ín ítara sail, hítara goré de. Hítarar zibá niki komiti asé, sistem íba bana de. Ín ítara sistem íba bana de. 2 bosór age sistem íba goríyoré zaibogói. Mal íba 2 bosór age gorí zaibogói, ke Mondur doine endilla fattór tattór gañt goríyoré furan faiyé, noiya faiyé, hóde eçé einla banar, einla banar, en hoiyóre kissú zaga ekkán yián goijjé de asé, zadi tadi banaiyóre. Hín abar meçi zafai zaibogói. Ho bosór baade zaiyóre, 10-15 bosór baade zaiyóre abbar ín kura cúru goríbo, hóde eçé furan endilla faiyé mutti accíl. Yíayo, Fattor Killar mazé héndilla mosala bicí óiye zaga zaga, abar Cokpuror mazé aziya héndilla ekká mosala dahár, meçi bútottu báñga mutti ókkol, de asé, it báñga ókkol, fattór báñga ókkol, héndilla héndilla kúndi kúndi óre de asé, aziya faiyé en hoór, Cokpuror mazé. Ínor mamala ki de, ín ebbar tará aiyóre di zaibogói, dohól illa, dohól illa. Hítara zibá komiti asé, komiti íbaye héndilla goré de, 2, 4, 5 bosór, 10 bosór baade meçi zafai gile, eçé añárar endilla asé bóle, sópponor dekké thói zai en hoi, ar na súmmana kúsari eri ar nelaibo. Háleke yar age cis yián de asé, banaiyóre golai zede héndilla. Tóile cis yián einla gorí nelonot tarár ekká motolob ki? Añára eçé eto cót bosór lóti añárar hókumot eçé kayem accíl en hoiyóre ín cis banaibólla noiya tuarik bana de tará. Héndilla ekkán cis dahár. Cokpuror mazé aijja bicí furan fora faiyé bóle en hoór. Ar eddone Zagain Dain hoódde híntu aiccé, Zagain Dain hoódde híntu uggúa moiggá aiccé. Toi Fattor Killar mazé bicí fuñza-fuñzi gorér en hoór. Hóde aái zai farer, ehón kúla mela óiye en hoór. Toi te beraitó aiccé de eçé aicár ma, tattú uggúa riport loiyé te mockari sáñte hoór hotá hoór bóle hóde Fattor Killar fora, ibá hóde bicí furan fora. Fuñzile gom óibo né náki gom no óibo, einla hoiyóre yó báfer. Bicí furan fora bóle Fattor Killar da asé, ki nam hoó, Cáic Sompara zibá hoór hóde ibá bicí furan fora. Taráttu fora furan ói zagói kissú, kissú noiya banat diya asé, noiya fora de furan fora bec kom, furan fora fuñzile ken kissú asór bec ó de óiccóre, hom ó de óiccóre, eite ki hoódde hóde ibá bicí furan fora. Furan fora fuñzile hóde gom ó no hoó zani en hoór. Kúl milaiyóre motolob aiccé de ki? Kúl milaiyóre motolob aiccé de ki, hóbor yiánor mazé añárar Islam dormo hóde zibá niki asé, ibá kúl duniyair mazé asóli. Ek nombor dormo, mori baade ó cánti, duniyait basi táile ó cánti, mar feçot táile ó cánti. Allah ye, ze Allah ye duniya yián banaiyé, hé Allah ye tuáñre Islam dormor mazé raikké de yián bicí behétor. Añára Islamoré bicí bicí fori, bicí bicí talim loi, bicí bicí sistem loi, bicí bicí Islamor dormor cis ókkol añára de asé hásil gorí, añárattu zatottú neiliyóre oinno zatot mazé ziín kemfot wagaira wagaira zagat mazé ziín niki aziya WhatsApp or mazé kilif ekkán gurer, ekkán Bangladecor Dhakat mazé ezzon ki Ali ni ki Ali hoilo, híte manúic de asé Kiristanor zatot fargarar, Haccó Bazar Kelatolittí maiyafua duwáiye Kiristanor zatot fargarar, héçe maiyafuain ókkol loizai dile foicá de. Iín hodún hodún fitina hodún neeledde yá, añára zodi dormo bicí zaintam, dormor babote turamura zodi hoi faittám, añárattú aziya fitina yián tuthule no neeltu. Mogor añára no zanonor mazé añárattú fitina yián neeler buli buzá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kucíc goríyum cíkibolla, kucíc táile Allaye jonnotot dibo hámaka. Elóm bura nái.